Deirdre na mBrón. Fadó in éireann, bhí sé den nós ag rian nua dul ag féastaí I dtithe na ngnáchaoine. Bhí sé seo fíor fiúmháin nuair a rinneadh rí de trí chlasíocht, mar a tharla leis an rí crothuair. Déantaigh an rí fearí is éirí as a rí chathaoir ar feadh bliana, anas go mbeadh seansa crothuair a níomh féin bheith I gceannas, ach nuair a bhí an 2001 sin caite, ní raibh an rí crothuair sásta éirí as. Bhí an rí crothuair ar a bhealach chuig féasta I dteach éilim nuair a thosaigh dros d'fhirim. Is drochórtha sin a dúirt an rí go cantalach. Nuair bhí sé stig sa gún agus é tirim teolaí le bulag lán, bhí dearmad a déanta ag an rí crothuair ar na drosmuointe. Ar an buinte sin líon an hala le scréach eisteach a chur críoch le atmosfér das an éasta. Cén scréach chu fása go bhí an sin, a scread an rí. Tháinig an drí cafad isteach a ráguribh ban éilim tar éis leanamh a thuairt ar an saol. Ó, scréach bhreith an linmh a bhí ann, a dúirt an rí. Chra cafad a cheann. Ní ha a bhórgacht, scréach an linmh a bhí ann. Lean an drí go dúranta. Tugann an páiste drochórtha lé. Deirdre bheidh mar animirthaí, ach beganíirthaí ar fud na héireann mar Deirdre na mBrón. Hastig an rí an páiste ag áil. Thug cafad chuige agus an túr á bhí nuaige. Fásigh Deirdre suas in na banáling, an bhean is áile in éireann. Cén údar brón a bheoch le sin a ddíomhraigh crothuair go cantalach. Lean cafad air, mar beidh fear a trid fuaí, agus beidh bás agus uafás, trid agus an ród á bhar. Mar sin, chuinó mé bhealach ó gach fearí nó go mbeidh sí mar bhean chéile agamsa, a dógar an rí. Thug tuismitheoirí Deirdre póg dhearadí agus réitigh siadaí le taistil go thola. Tás Deirdre suas a gasláán crothuair faoi chóram a buime leabharcham. Níor a cáirde nach cóúdarice, agus níach sí éon duine eile ach leabharcham nó an rí. Rinne leabharcham a ddíthil leitheanta Deirdre a lína le háthas. Fíosacha faoin túr a dúirt go mbeadh saol fíor chrutha ag Deirdre, agus mar gheall sin hastigúthaí go mbeadh a thóige go hiontach. Maidin amháin, chúisigh Deirdre agus dinis siad á buime faoi bhrinlóid a bhíocha. Bhuail mé le buacha le cracin cho gealis nachta, le grúig cho dubh le clete an éig, agus le lecanna cho dearg le dahan róis. Dimpig leabharcham irthaí dearmad a dhéanamh ar an rinlóid. Tá fatí soram ach ní chasfar buachal mar sin ort chuithe a dúirt sí. Ach lean Deirdre irthaí a brinlóidí ar an rud céanna agus í a fás a níos. Ar a lá brethe nuair a bhí sí 8 díos, chúla Deirdre gur a crothuair a déanamh réig dá bósa, agus bhuail fatíos í. Ní raibh sí ag éirí an rí a fósa, ach níor a bhisacha céard ba chearta I dhéanamh. Den chéadúair riamh, chrap sí amach thar bhallaí an ghardaín agus amach lé. A mús a chuil, chonig Deirdre fearógan acha le roinnt capal agus chuig sí chuige le fis a baillige áil uig. Nuair a has sí os a cór, chonig sí buachal ceann dómh a brinlóide. Bhanig sé dí. Is mis sin níise a dúirt sé. Saidúir le ridrií na críomha deirige. Bhí níise cho tóga céine le Deirdre. Mar a bhí ráite ba on bhean a báile ar an Ileán. Bhínig Deirdre a cást an níise agus gheall sé teach de gabhar irthaí. Choléis sé a gur háracha, ardán agus áin le chuige, agus I deanta a chéile thug sí Deirdre go dtí an cósta. Beimid sláán san Alban a dúirt níise. Cheol siad tharmhair éireann go Halban. Chuir rí na Halban fáilte rompa le cru a láimhe. Rinne na cuairteoirí a níhil fannacht amach as dearcas spíoirí crothuair. Chur na buachalaí caihéide na críomha deirige I bhealach, agus banamh a dog Deirdre tailte an chaisláin. Chad Deirdre agus níise go leor ama le chéile, agus bhí siad mór le chéile. Howlig siad saol sonna sa tauchaí I bhfad ón mBrón do theachanta. For hit an rí Albanach go mór an rá le Deirdre,
Thug sé bruntanis agus ceolde, sílim nach bhfuil míid sábháilte an seo hiile, a dúirt Deirdre leis an dream eile, agus thug siad aghaidh ar an bharraige mhór arís. In áit dul ar ais go héireann, áit na méarfiúr go héasca, tháinig siad ar Uilleán beag agus rinne siad a mbaile an sin. Bhuain Deirdre gach rud a d'fhoghlaim siad leabharcham do na buachalaí, agus bhuain siad gach rud dí a d'fhoghlaim siad ó ridirí na críomha deirige. Idir an dáling d'éirigh cruthúir mí thuaimhnach in ulla. Le Deirdre mithe, bhreas sé go raibh an túra teacht chun fíoranna. Chuir sé farraige ar freisin go raibh seansán nach mbeadh sí mar bhean chéile ige go brách. Chuir an rí cruthúir fis ar Arias. Cuardaigh gach Uilleán ar bhuir éireann nó go bhfaigh tú Deirdre agus na buachalaí, a d'ordaigh sé. Aber le gur féidir le teacht a bhaile, agus nach gcaithfidh sí mé a fósa. Bhíosigh Farias go maith nach raibh gealtanis cruthúir an taobh a gcónaí. Mar sin féin, bhí sé géirí cabhrú le Deirdre agus lena cáirde. Bhuain sé an Uilleán amach ar deireadh agus thug sé teachtareacht an ríide. Bhí ann ar an gcathair có fill go héireann. Cé go raibh siad sábháilte, bhí siad tain tuirseach den saoil ar deoraíocht. An féidirling muína bheithe going asad, a dtíorthaigh Deirdre de Arias. Ó fadaigh sa tá mise uair gosint, chunó mé sábháilte sibh a gheall sé. An féidirling muína bheithe going as cruthúir, a dúirt níoise. In seoigh an aimseir ar sa Farias, agus chuaigh Deirdre agus na dratháracha isteach ar bhád Ariasa agus thug siad aghaidh ar an mbaile. Arís, níor chuinnig rí cruthúra ocail. Ní raibh siad ach ar halamh na hÉireann nuair a fuair Farias orthu ón rí dul ag féasta in neisceart na hÉireann. Bhí ar Deirdre agus an chuid eile taistil go thola leo féin. An tróna sin dunsaigh trúpaí an airm óin cara cruthúir iad. Chuir an trúir dratháracha a gahéide orthu féin agus thrid Deirdre freisin. Thrid siad ar fad go cróga ach bhí normacha saidúir ann. Bhí acrathárach a marmh agus bhí níoise ina líonacht Deirdre agus é gortathe go donna. Beimid le chéile arís is tóir, a dúirt sé de chogar agus fuair sé bás. Rug fíor óin ar Deirdre an sin agus tugad go raibh go dtí caisleán rí cruthúir in ulla. Nuair a fuair Farias amach nár chuinnig cruthúra ocail, chuir sé arm le chéile agus chuaigh sé chun troda leis an rí. Cainte mar a bhí sa túr, chuirg tús le réamh fada dorta fola in ulla. Chuinnig an rí Deirdre mar phríosúnach ón saoil mór arís, an nuair seo faoi glas i gcilíonn, ní raibh éon chuairteoir eile aici ach é. Híl cruthúir go bhféadfadh sé grá Deirdre a thuileamh, cheannaigh sé seoda áileadí agus shriail sé í a bhaile le dánta agus le focail volta. Ní raibh féidir grá Deirdre a cheannach áfach, ní raibh bhuaithe ach níoise agus a saoirse. Chuir sé seo farraige ar cruthúir. Mar a mbeidh tú sásta lomsa, is féidir leat cónaí le hoin, a dúirt sé de gnúsacht, ba eisin an fear a bharraigh do ghrá níoise. Agus í a taistil i gcár chapel go caisleán óin, chuinnig Deirdre leachtainna chuoinecháin níoise agus a gratháracha. Thabhlaigh sí níoise ina hasamh an sin agus léim sí nús den chár isteach in na lábha. Bhuail Deirdre a ceann ar an leacht chuoinecháin agus fuair sí bás. Cuireadh an sinní i neice le níoise. Lean na cogaigh go deascaras na haragóntaí agus na gníortha fealtacha i hiteamach idir lucht cosanta Deirdre agus lucht a saontathe ar fanam líonta fada eile. Mar a bhí tuairtha ag cafad, bhí an tír agus na daoine faoi ghaol bhreat broin. Deirtear áfach gur ás dhá aileagáin a níos as uaine le leanán óg. Das na faileagáin glasa orlach ar orlach a dro chéile, bliain ar bhliain. Chuine siad ortha a fás gur tháinig a gcuid géige le chéile agus dás siad timpeall ar a chéile. Tá an dá chrán seo ina seasamh san áit chéine inniuh, le chéile inis mar éon chrán a bháin.